Eşinin taktığı bir lakap var mı? Eşin sana ne diye seslenir? Eşim bana adamım falan. Yalan değil mi? Fındık diyor. Çok kalitesiz bir ilişkimiz var. Hakikaten diyor mu bir şey? Dediği bir şey var mı yoksa Fırat mı diyor? Fırat diyor ya, genelde Fırat diyor yani. Hiç çalışmadınız yani. Sen eşine bir şey diyor musun? Ben de adamım diyor. Bana şey Sen der, bile takmazsın. küçük bey derler bana. Küçük bey derim, evet. Ha mesela. Evet. Değil mi ya? Küçük. Daha ulaşılabilir bir Tabii. lakap.